Helo, a croeso mawr i fe'n Coginio. Elisabeth ydw i, ac dwi'n astudio ar hyn o bryd ym Mhrifysgol Metropolitan Gaerdydd. Dwi'n gwneud cwrs yn dieteteg. Ac dwi heddiw gyda chi yma i siarad am gordewdra, achos gordewdra yw problem mawr dros y lle i gyd gan gynnwys Prydain ac Cymru. Mae tua mwy na hanner o'r boblogaeth ym Prydain yn bwyso gormod a tua chwarter o'r boblogaeth yn orddew. Felly mae'n problem mawr ac mae rhaid i ni taclo'r problem yn y gwreiddiau. Felly dwi yma i gwneud bwyd gyda chi achos ro'n i weithio fel cogydd yn Llundain sy'n cyfaint mawr o'n calorïau isel. Dyma'r fath o bwyd beth dwi'n dwlu ar wneud ac bwyta o'r gwrs hefyd. Wedi gwneud ymbridio yn sbeidiol am tua 2 flynedd nawr, felly dwi'n gwybod sut mae llwgu yn teimlo. Felly dwi'n hoffi bwyta dogfennau mawr iawn, ond dwi ddim yn hoffi bwyta llawer o bethau sy'n uchel yn calorïau. Felly byddai'n dangos i chi beth byddwn ni'n angen i gwneud y bwyd ac byddai'n siarad am sut dwi'n gwneud y bryd o bwyd pan dwi'n ei gwneud e. Dyma'r offering sydd byddwn ni angen yw 1 padell, 1 pot, polen cymysg efo gogwr, 2 dysgu bopdi, 1 polen eitha bach, llwy fawr i cymysgu bethau, cyllell finiog iawn, llwyau mesur, 1 llwy fawr, 1 llwy de, ac wrth gwrs bwr torri. A dyma byddwn ni'n wneud 1 planhigyn wedi'i lenwi, ac i bwydyn byddwn ni'n wneud crymbl riwbob efo fe'n. Felly beth byddwn ni angen ar gyfer planhigyn yw 1 planhigyn wrth gwrs, 2 neu 3 ffôn seleri, mae'n dibynnu ar y maint. Dwi'n defnyddio 4 moronen achos maen nhw'n eitha bach. Dyn bach o persli, 1 ionyn coch, 3 ewyn garlleg. Dwi'n meddwl mae hynny'n eitha 1 cwpan o brocoli. Sweden, dyma'r sweden eitha mawr, felly dwi'n meddwl Coginio dim ond hanner ohono fe. Cwpan o gwibis neu ffacbis, mae'n dibynnu. Dyma'r birim maith, tym bach o halen a pupur wrth gwrs hefyd, ac gwenith ar hyd. Dyma gwenith ar hyd wedi'i rhostio sy'n ar gael. Wel, dwi'n brynu hynny o'r siopau pwylaid, felly mae hynny ar gael o'r enw Casha, os ydych chi eisiau brynu fo. Hefyd llaeth planhigyn, mae'n dibynnu beth sy'n hoffi, dyma oats neu gyrch gyda fi. Hefyd tahini ar gyfer y sos, lemon neu seed lemon. Dyma deilen llawrym hefyd ar gyfer y gwenith ar hyd. Y bethau cyntaf rhaid i ni wneud yw cynnau ffwrn ar y mod crymbl. A'r ail peth yw llenwi'r pot tua hanner ffwrdd mwyn berwy'r sweden. Byddai'n torri'r planhigyn mewn 2 darn. Ac byddai'n croesi'r cnawd eitha dwfn, ond bod yn ofalus, achos ydych chi ddim eisiau torri'r croen ar yr ochr arall. Mae hynny'n helpu i'r planhigyn Coginio'n eitha gyflym, ac hefyd mae'n edrych jyst yn neis iawn hefyd. Dyma ni, ac nawr byddai'n rhoi nhw yn y ffwrn. Mae'r papur ilo o hyd ar y ffwrn, felly yn wastad ar y ffwrn. Felly, bydd hyn yn neis yn Coginio yno, ac nawr yr ail peth yw'r sweden. Fel dwedais i, dwi'n meddwl mae'r sweden yn fawr iawn, felly byddai'n rhoi hynny mewn 2 darn hefyd ac dim ond defnyddio hanner ohono fe.
hefyd, dyn ni ddim yn defnyddio'r croen felly, ti'n gallu cael gwared ohono fe. Mae swedyn yn gallu gwneud salad neu heddi dwi'n defnyddio fo yn lle'r tatws. Felly, byddai'n gwneud deisiau, ond mae dibynnu pa mor fawr ydych chi eisiau un nhw'n fod. Dyma ni. Dwi'n meddwl mae hynny'n eitha digon ar gyfer 2 person achos y bwyd yma yn bwyd o'r 2 person sy'n llwgu fel fi fel arfer, neu 3 neu 4 person sy'n arferol i gael dogfennau eitha rhesymol. Nawr, dyn ni'n gallu dechrau efo'r coginio'r llynwad. Defnyddio'r padell, y padell. Byddai'n rhoi tipyn bach o olewyd ynddo fe, dim llawer, dim ond tipyn bach. A dwi'n hoffi dechrau efo'r nionod. Rhoi nhw yn y padell, cennau'r bwgan hefyd. Nawr dwi'n torri'r seleri. Nawr y morwnen. Byddai'n gwneud y sos yn cyflym iawn. Gyda ni y sos tahini ac lemon. Nawr, dyma'r 1 llwy fawr o'r tahini. Dwi ddim yn eitha siŵr faint o seed lemon byddwn ni angen neu llaeth, ond byddai'n gallu dweud hynny pan dwi'n cymysgu nhw i gyd. Felly dwi'n torri'r lemon. Osgu'r seed ohono fe. Byddai'n dechrau efo hanner a cawn ni weld. Dyma'r sos cyflym a hawdd iawn i'w wneud. Tipyn bach o blaith a cymysgu nhw. Meddwl byddai'n angen tipyn bach mwy o'r tahini. Dwi'n tipyn bach mwy o lemon. Byddai'n ychwanegu tipyn bach mewn o'r lenwi. Dim ond tipyn bach. Pupur. A dwi'n dwlu ar paprika hefyd. Felly ychydig bach. Ac dwi'n meddwl garlleg. Cymysgu eto. Dyma'r sos wad. Dwi'n meddwl maen nhw'n gwneud da, felly byddai'n ychwanegu'r brocoli nawr. Y gwibys. A beth yn cofio i siarad am hynd. Byddai hefyd ychwanegu India corn wedi rhewi. Achos mae'n hawdd iawn i defnyddio nhw, achos dwi'n wastad cael India corn yn rhewigell. Cymysgu nhw i gyd. A dwi'n meddwl mae'r amser i fi i torri'r garlleg hefyd. Mae'n ychwanegu tipyn bach o'r llaeth ynddo fe.
i helpu Coginio. Dyma swedyn wedi rhywi. Achos mae swedyn yn eitha meddwl yn y canol, da ni'n gallu dreinio hi efo cadw'r dŵr, felly defnyddio'r gogwr. Rhoi tua hanner o'r dŵr nôl i'r pot ac ychwanegu'r gwenith yr hyd ac 2 ddeilen llawrydd neu 1 fawr. Dyma sgynno i gyd ac rhoi'r llawr nôl i'r pot. Nawr, cael gwared o'r gweddill y dŵr ac defnyddio'r polen mwyn cymysgu'r sweden efo'r spices. Dwi'n defnyddio paprika, halen mwg, pupur lemon, cumin ac tipyn bach o olewydd ac rhoi nhw i'r ffwrn mwyn casu ar ochr y planhigyn wy. Mae'r llysiau, dwi'n meddwl yn barod, felly diffoddais i'r tan. Byddan nhw'n aros ar y gwenith yr hyd i wneud i gorffen. Felly na'n rhoi y planhigyn wy ar y llad mwyn coginio'r sweden ac y crymbl hefyd mewn ffwrn arall yn ffwrn ar tua 180 gradau. Beth byddwn ni angen ar gyfer y crymbl yw dyma'r 400 o gramau o riwbob. Dwi'n defnyddio tatws fel hynny, felly dwi'n defnyddio dyma'r 5 neu 6 o beth. Hefyd 5 o prwnsen, 3 cneien Brasil, 2 cneien Brasil, hadau llun mal, ac iachen, 5 pysglau, cinnamon ac clofau mal hefyd. Ac beth yn cofiais i cyn dweud byddwn ni angen prosesu bwyd i ddechrau. Bydda i'n ychwanegu 4 llwy fawr o'r gydd. 1 llwy fawr o'r hadau llun mal. 1 llwy de o'r cinnamon. Ychydig o'r clofau mal. Dwi wedi anghofio hefyd cneuen Brasil. Dwi'n meddwl mae hynny'n iawn. Ac nawr byddai'n ychwanegu prwnsen ac menyn pysglau. Dwi'n meddwl efallai 1 llwy fawr. A dwi'n meddwl mae hynny'n digon. Achos mae gwenith yr hyd yn edrych yn lyflu ar y hyn, bydda i'n deiafru yr dŵr parhau ac cael gwared o'r groen o'r riwbob. Byddai'n torri nhw yn darnau eitha mawr. Ac yn y cyfamser hefyd, byddai'n torri'r tatws hefyd. A byddai'n edrych ar y gwenith yr hyd eto. Dwi'n meddwl mae hynny'n neis ac wedi gorffen hefyd, felly dwi'n cael gwared o'r ddeilen yn dweud. Ac rhoi bryd yr hyd yn y padel gyda'r llysiau. Byddai'n ychwanegu'r beremaeth nawr ac y persli. Ia, tomato, Saesneg, dwi'n rhoi pipyn
yn popeth dwi'n meddwl. A tipyn bach o chafen. Ie, tipyn bach o chafen. Amser hefyd byddai'n planhau'r pot mwyn wneud y riwbob. A mae'r pot yn neis yn dda. Byddai'n ychwanegu'r riwbob a'r tatws i'r pot. Riwbob yn coginio ac hefyd os ydych chi eisiau dwi'n dwlu ar ychwanegu llys ynddo fe hefyd. Felly dwi'n dyn ni wastad yn cael llys yn y pawb hefyd. Ond mae dim llawer gyda ni ar nofyd, felly byddai'n gorffen pecyn. Mae wedyn bron yn gorffen hefyd, felly byddai'n rhoi'r planhigyn nôl i'r ffwrn i bod yn barod ar gyfer y gweini yn y plat. Dwi'n meddwl mae'r llenwad yn barod, achos mae rhywbeth wedi cymysgu ac mae'n edrych fel, mae'n edrych maen nhw wedi coginio'n digon, felly diffoddais i'r tan eto, ac mae'r riwbob cymysg yma yn coginio'n neis iawn hefyd. Gyda amser byddai'n gwneud, bod yn barod i platio, ac byddai'n gwneud tipyn bach o salad ar yr ochr o'r planhigyn. Byddai'n dwlu ar berw'r gerddi yn llawer iawn. Dwi'n wrth y modd bwyta dim ond berw'r cerddi fel fy salad, ond byddai'n wneud tipyn bach mwy ar gyfer y bryd o bwyd yma. Felly dwi'n dechrau efo'r berw'r gerddi. Ac mae sawl tomato bach melys da fi, felly byddai'n torri nhw mewn darnau llai. Dyma ni. Ac dwi'n meddwl mae'r riwbob cymysg wedi coginio hefyd, mae'n edrych yn neis iawn, felly diffod y tân. I defnyddio'r dysgu pepdi arall nawr. Defnyddio'r topin i topio fo i gyd. Ac nawr, byddai'n cymryd y bethau yn y ffwrn efo'r crymbl yn mynd i fewn, ac mae'r swedyn a planhigyn yn dod allan. Dyn ni'n barod i gweini ar y plat nawr. Llundain 500 calorïau ardderchog. Meddwl ni. Ie, ydy chi'n amser i bwyta eto? Dwi'n meddwl mae hynny'n barod hefyd. Tra mae'r crymbl yn setlo, byddwn ni'n gwneud yr hufen. Nawr, beth byddai'n defnyddio ar gyfer y hufen yw'r bananas sydd wedi rhewi. Byddai'n adio 80 gram
i'r prosesu bwyd. Sy'n bwysig iawn yn fy marn i yw'r llodres wedi'i berwi ac rhewi. Nawr, dwi wedi gwneud hynny fy mhen fy hun, ond dwi'n siŵr ydych chi'n gallu prynu nhw o'r siopau sy'n efallai yn fwy cyfleus. Byddai'n defnyddio 40 gramau o'r llodres yn hynna. Dyma'r 40 gram nawr. Ac hefyd dwi'n dwlu ar defnyddio curiosum achos maen nhw'n rhoi lliw neis i'r hufen ac hefyd dwi'n bach mwy o'r blas hefyd dwi'n meddwl. Felly dim llawer. Dyma'r tua 40 gram hefyd. Ac mwyn mae popeth yn gallu cymysgu, ti'n bach o'r llaeth eto. Byddai'n dechrau efo, gael ni weld, dyma'r 30 gram o'r llaeth. Ac dim ond i cymysgu nhw efo'r blender. Neis iawn. Felly, mae'n rhaid i ni weiddi'r crymbl. Ac byddai'n rhannu fo mewn 2 darn. Dyma'r crymbl wedi'i gweini hefyd. Mewn crymbl yma, mewn un dogn, mae llai nag 400 o calorïau. Dim ond, dwi'n meddwl, 360 calorïau mewn un polen fel hynny. Felly, diolch yn fawr ac ymuno i yma. Ac bydda i weld chi tro nesaf, dwi'n meddwl, ac os oes cwestiynau, byddwch chi'n gallu anfon nhw ata i. Ac y tro ola i mwynhewch. Diolch yn fawr iawn.